Esil chirix li coronavirus COVID-19. Ink'a' naruuk tatwanq chi xk'atqeb' li poyanam wi nakak'e reetal naq yookeb' xjolomb'ej. Moko yooqat ta xch'e'b'al xnaq' laawu, laawu'uj ut xtz'uumal laawe rik'in laawuq' wi ink'a' ch'ajb'il. Maawotz li k'aru wank aawe re xsab'esinkil aawib' rik'in jalan chik poyanam. Sab'esi ut taawisi mitz' aj xul chiruheb' li k'a' re ru nakach'e' chi rajlal. Wi wulajnaqat sa'eb' li na'ajej malaj tenamit b'arwi' kaw yook chi nume'k li yajel malaj xatwank chi xk'atq junaq li yook reek'ankil tiklajik li yajel a'in rik'in, aajel ru taasik' laatenq' sa'eb' li b'anleb'aal wankeb' chi nach' aawik'in.